Ancaman angin Santa Ana masih jadi hal yang terus diwaspadai dalam penanganan kebakaran Los Angeles. Petugas pun kini berpacu dengan waktu sebelum kondisi cuaca menjadi lebih buruk. Pasalnya, Kepala Pemadam Kebakaran Los Angeles Anthony Meron menyampaikan bahwa kondisi cuaca buruk akibat kebakaran akan bertahan hingga Rabu. Anthony juga memperingatkan potensi datangnya angin kencang dengan kondisi kelembapan dan kadar air yang rendah membuat ancaman kebakaran di Los Angeles masih tinggi. Severe fire weather conditions will continue through Wednesday. Please be assured that all fire departments and all law enforcement agencies in the area will be prepared. The anticipated winds, combined with low humidities and low fuel moistures, will keep the fire threat in all of Los Angeles County critical. Sementara itu, Wali Kota Los Angeles Karen Bass mengatakan bahwa wilayah yang ia pimpin kini sedang mempersiapkan diri, sebab Badan Cuaca Nasional memperkirakan angin yang akan datang memiliki kekuatan yang hampir setara dengan badai. As we've mentioned, the National Weather Service is predicting close to hurricane force level winds, and so we're making urgent preparations. Kebakaran Los Angeles sendiri sampai saat ini menghanguskan sekitar 1.000 rumah mewah dan merenggut nyawa setidaknya 24 orang. Selain itu, sekitar 70.000 orang juga terpaksa mengungsi akibat amukan si jago merah yang sampai saat ini masih belum teratasi sepenuhnya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.